Assalamualaikum rakan-rakan. Kegiatan Pak Geuchik uroe nyoe jak pajoh kuah kuneng ngon jak pajoh boh sireutoh. Mari tamulai video nyoe lheueh intro berikut nyoe. Maksud jih rakan-rakan kan, uroe nyoe geutanyoe tajak meulamar lom. Dan uroe nyoe tajak meulamar keudeh u Gampông Langa, Kecamatan Syamtalira Bayu. Tajak meulamar uroe nyoe turut hadir Ketua Tuha Peuet. Ketua Tuha Peuet kamoe nyan nyang sôk bajée baték itam, kiban keunoe ureuëng. Meunyoe awak nyoe kheun na sibak agam atau seubatang laki. Seulaén Ketua Tuha Peuet, turut juga hadir Teungku Imum, Teungku Imum nyang duek di sampéng lôn, kemudian hadir cit ulée duson, yaitu ulée duson Blang Mé dan ulée duson Blang Dalam. Oh ya rakan-rakan, sebagai informasi, uroe nyoe tajak meulamar untuk pemuda Teuping Keubeue, yaitu Murhadi. Nyang keu nyan rakan-rakan acara uroe nyoe. Jadi, meunyoe galak neueu video nyoe, neu-like, neu-komen, dan neu-share.